Hi everyone, welcome. Today is Tuesday, February 11th, 2020. Today we are going to learn the use of an. We use that before a noun. So what is a noun? Se los voy a decir en mi español. Hoy vamos a aprender el uso de a y an. Eso lo usamos antes de un noun. ¿Y qué es un noun? Es un sustantivo. ¿Qué es un sustantivo? Es una palabra que nombra una persona, lugar, cosa o animal. Entonces, por favor, no se olviden de eso. Entonces, tenemos que también tener en cuenta que el uso de a or and depende de la letra que empieza la palabra. Por ejemplo, aquí tenemos an apple. Apple. Apple empieza con una A y una A es una vocal. Entonces, se los tengo escrito aquí. Apple empieza con una vocal. Entonces, usamos an apple. Porque cuando tenemos personas, lugares, cosas, animales, entonces, si la palabra empieza con una vocal, usamos an. Ahora, si tenemos palabras que empiezan con una consonante, entonces nosotros usamos la letra A. A banana. Entonces se dan cuenta. Recuerden bien esto. Noun significa sustantivo, persona, cosa, lugar, animal. Si la palabra empieza con una consonante, usamos a. Banana. Ba es una consonante. Ba, consonante. Banana. Si la palabra empieza con una vocal, a, apple, entonces usamos an apple. An apple. Aquí tenemos book. Book. ¿Qué creen que vamos a usar? ¿Vamos a usar a o vamos a usar an? Y book, pues es un libro. Book. Muy bien, vamos a usar a porque la palabra empieza con una consonante. Doctor. D es una consonante, entonces vamos a usar a doctor. Egg. ¿Qué vamos a usar? Egg. La palabra empieza con una vocal. Muy bien. An egg. An egg. Orange. Orange. ¿Qué vamos a usar? Muy inteligentes. Ustedes son muy inteligentes, sí. An orange. An orange. Esta palabra apenas la aprendimos. Pen significa lapicero. Entonces, si decimos que lapicero, la palabra empieza con una
P, que es una consonante, ¿qué usamos? P is a consonant, so we're going to use what? Great job. A pen. Student. Student. S is a consonant. So what are we going to use? Are we going to use a or an? We're going to use a. A student. Marker. This is a marker. So I gave you guys the answer. I said a marker. This is a consonant, right? So remember, consonant, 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 consonant. So we use a. But if we have a vowel, apple, egg, orange, then we use an with a vowel. Now, hay algo muy importante que también lo tenemos que tener en cuenta, y esto es un poquito difícil, pero conforme vamos aprendiendo se nos va a hacer más fácil. Es de que a veces hay letras en inglés que son silenciosas. Entonces, solo para darles un poquito de ejemplo, tenemos la palabra hour, hora. Entonces, si se dan cuenta, esa palabra se escribe H-O-U-R. Entonces, ustedes en casa, ¿qué creen que va con esta palabra? ¿Ustedes creen que va a hour o an hour? Sí, este es un poquito difícil. Puede ser fácil porque si se dan cuenta, la palabra empieza con una consonante, que es la H, pero es una H silenciosa, porque el sonido de la H es, por ejemplo, si decimos horse, right? Horse. Pero aquí se escucha hour, entonces no se escucha la H. Entonces tenemos que decir an hour. An hour. ¿Se dan cuenta? Entonces sí se hace un poquito difícil, pero no se preocupen, ahorita estamos aprendiendo lo básico y más adelante vamos a aprender más reglas, porque el idioma inglés sí puede ser complicado, pero no nos frustremos porque eso no nos ayuda a nada. Lo que nosotros tenemos que poner en nuestra mente es de que podemos lograr mucho y que lo vamos a hacer. Otra cosa que les quería enseñar hoy es el sonido de la letra G. The letter G, the sound of the letter G. Girl, girl. ¿Se dan cuenta aquí? Girl, girl. Glue, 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 glue. Y por último, esta palabra ya la saben, empieza con la letra G. Green, green, green. Ahora, para aquellas personas que estén estudiando, que estén esforzándose, ya sea que estén viendo estos videos o cualquier otro video que les beneficie, entonces les tengo unas declaraciones afirmativas y negativas. Esto úsenlo como práctica en casa para que así vayan mejorando. Aquí se los dejo. Entonces, cópienlo por favor para practicar su escritura y solo llenen los espacios. Aquí, esta sección de aquí hasta acá son declaraciones afirmativas que aprendimos la vez pasada. Entonces, por ejemplo, ustedes ponen I am a student.
Y así sucesivamente. Y después tenemos esta declaración negativa. Entonces ustedes deciden cómo llenar. Por ejemplo, la primera. We are not students. Y así básicamente completen esta lista, por favor. Les va a ayudar a practicar. Y estas son contractions. Entonces también lo aprendimos la semana pasada. I am. Recuerden que contractions son dos palabras, la convertimos en una palabra y unimos esa palabra con un apóstrofe. Entonces, I am, I, la dejamos, quitamos la A, ponemos el apóstrofe, ponemos la M. Entonces nos queda I'm. Y ya tenemos nuestra contraction. You are. Dejamos you, quitamos la A, ponemos el apóstrofe y nos queda your. Y recuerden que si están un poquito confusos todavía o necesitan más ayuda, tengo los videos, los pueden repasar y esto lo pueden tomar como una actividad. Poco a poco vamos avanzando. Espero que estén aprendiendo y cualquier cosa, por favor, escríbanme. Espero que estén teniendo una semana muy productiva y como siempre, mucho amor de parte mía, de mi familia, muchas bendiciones y nos vemos hasta la próxima vez. Bye, adiós.